Msikana uyu mukumuonayu anagona ndi amuna osawerengeka pa moyo wake. Wagonana ndi njoka ndipo ati mpaka wagona ndi Satana mdierekezi mwini wakeyo moyo wake nkumapitilira. Kodi inu mukuti njonda njoka kapena ndine yemwe sindinamvese bwino? Ndiye momwemo mwamveramo. Njoka ija yomwe timati snake muchizunguyi. Koma zitheka bwanji mtsikana kugonana ndi azibambo osawerengeka kuphatikizapo njoka komanso mwati Diabolos weniweniyo? Mtsikana ameneyo ndi ndani? Zinatani kuti mpaka afike pa topu pa machimo chonchi? Nanga moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira kwinaku. Kodi muli ndi zotupa za kukhosi, mauka, zizonono, mabomu, munasiya kuima, asma, stroke, mabala okanika kupola, misala, khunyu, kusabereka, kansa ndi matenda akuluakulu ambiri. Tradition healer uyuyu ndiye mwe akudaliridwa m'Malawi muno pena paliponse. Ayimbireni pa 092 5383 ndipo changu mudzandivomereza ndi kukambazi osayiwala wafunsaso zina za zomwe iwowa amatha. Ndili ku Nairobi, Kenya, komwe kuli msikana dzina lake Cecile Wamboi. Cecile sikuti anangofikira moyo wake popumisa azibambo wefuwefu chonchayi. Iyeyu pachiyambipo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula. Wakula kuchokera mu banja lomwe umphawi unayandikana nawo manyumba, ndipo Cecile amapita ku sukulu mpaka kulemba mayeso a 4. Anabadwa mu banja la ana 8 ndipo bambo a nyumbamu anathawa anawo osasanzika osadziwika komwe anapita mpaka lero. Ndipo umphawi ndipo mwe unayamba kumera mapiko pakhomopo monjeza. Cecile ndi mwana woyamba kubadwa mu banjamu ndipo mwe anaganiza zofika ukuku ku Nairobi kuzasaka maganyu, koma ali kumudziko asanafike ku tauni aliko. Anakwatiwa ndi mamuna ndipo anamupatsa pathupi. Anzake ndi kumuuza kuti mamuna ameneyo ndi wokwatiranso ndipo achotse pathupipo, ndipo anatero nkumapita ku tauniko. Anasaka maganyu ku tauni koma maganyu osapezeka. Kuyesesa miyayi koma kunali zii. Ndipo kenako anapeza mamuna yemwe anali ni makobiri ndi kumamupatsa iyeyu pa ndi. Ndipo kenako mamunayo ndi kusiyana naye kamba kazovuta zina. Ndipo kuchokera apa ndipo mwe Cecile anadziwa kuti mwamunamu ndi momwe mumapezeka ndalama mosavuta. Choncho Cecile mawu oti sindikufuna anawavindikira ndi kuyamba kulandira mlendo wina aliyense wachimuna olo ade alumale anunkhe ali pabanja kapena ayi bola akhale ali ndi ndalama. Geni iyi yosawodayi inamulowa m'magazi Cecile ndipo amasintha amuna katiti moti mwini wakeyu ati pena amakwana amuna 10 pasiku. Muchilankhulo china Cecile anali hule koma osati la mbala koma la mmudzi. Iyeyu ati watenga pathupi kosawerengeka ndipo amabudula mosawerenga zotsatira, koma kubudula konseko nkhani yabwino pang'ono ndiyoti anasankha kusunga utomoni umodzi wa mwayi omwe unabala mwana uyuyu mmodzi ati azimuchosa nkhawa. Kenako after kugulisa malondawa anaona kuti sichinali chinthu chabwino pamaso pa Mulungu. Choncho anaganiza zopita kwa abusa ena kuti akamupempherere, koma mwina mukuganiza kuti apa ndipo moyo wake unatembenuka. Ayi, apapa moyo wake ndipomwe unapitilira kupita ku chiwonongeko. Abusa anayamba kumupempherera ku church ndipo iyeyu amakomoka akamamupempherera iye nkumaona ngati akuchira ku nthenda ya uhuleyo. Kuchokera apapa moyo wake ati tulo silimafika kugona ndi mmodzi, koma akachuluka ano amunawo ndiyeno tulo limabwera. Ndipo tsiku lina abusa anamuza kuti ali nziwanda zochuluka ndipo akufunikira kumapemphereredwa ku nyumba kwawo kwa abusawo. Ndipo apa ndipo moyo wake unapitilira kuonongeka. Tsiku lina kunada zabwinobwino monga muja momwe kudera masiku onse, ndipo ati abusa aja anayamba kumafika mu ufiti kumadzamugona mtsikanayu. Ndipo izi zimachitika kwa nthawi, ndipo akamadzuka kummawa amapeza pogona panyowa, ndipo akayang'anisisa pamaonekadi pali utomoni wa munthu wamamuna ndithu. Zimachitika izi kwa masiku. Abusa amabwera mmatsenga atavala chijampa chokuda ndi trouser ati lofira. Akamayang'anisisa nkhope amaona kuti ndi abusa aja.
Ndipo tsiku lina masana abusa anafika ku nyumba kwa Cecile ali ndi mzimayi yemwe amapemphera naye nthawi zambiri ndipo ati amadzamuona. Koma kuchokera usiku wa tsiku limene abusawa anafika pa khomo, mzukwa umabwera usiku uja unasintha maonekedwe ndipo imabwera ndi njoka nkumapanga zolakwika pamalo polakwika. Ndipo ati mpaka masiku ena anayamba kuonekeranso pastor aja ndi mzimayi uja anabwera naye uja nkumamutenga iyeyu kumapita naye kumanda nkumakadya nyama ya fresh kumeneko kwa anthu. Pakutha kwa nthawi Cecile ati anatopa ndi mchitidwe uwu ndipo anapita ku media house ina kukanena za mchitidwe uwu ndi zokhuza abusawo, ndipo nkhani inapita pa air. Ndipo pompo abusa aja anasiya kufika kwa Cecile nkumamutenga nkumamugwirisa ntchito nkumagona naye. Cecile ati panopa anasintha ndipo moyo wake ndi osinthika kwambiri, ndipo analapa ndi kusafunanso moyo otayika oyenda ndi Satana uja, kamba kuti Satana ati ndi waboza amamusiya munthu zake zonse zikaonongeka. Pakadali pano iyeyu ati amangofuna mamuna wabwino wachikondi opemphera olo atakhala alibe kena kalikonse azivutika naye limodzi koma ali ndi mtendere, kamba kuti mtendere weniweni mdzikoli siuli mu ndalama koma muchikondi chomwe umalandira kwa munthu wina nzako okhala naye ngati mamuna. Osayiwala kupanga share Cecile.